E palabra di Dios ta bisa den e buki di Mateo kapítulo kuater versíkulo dies, E ora ei Hesus a kontest'é, Bai for di akinan, Satanas, pasobra ta pará skirbí, Adorá Señor bo Dios i sirbi E so. Mi kier a invitá bo pa kaminda ku bo ta, baha bo kabes un ratu, sera bo wowonan i ripití e palabranan di e orashon aki huntu ku mi. Eterno Señor, ta pará skirbí, pa adorá Señor bo Dios i sirbi E so. Ta p'esei, Señor, mi ta pidi bo awe pa duna mi kurashi pa mi por enfrentá Satanas ku ta pará skirbí. En bes di hiba un kòmbersashon ku Satanas, Abri mi mente i mi kurason pa mi por memorisá bo palabra for di memoria. O Tata, laga ku bo palabra por prepará mi pa enfrentá e malbado, dor di bisa na bos haltu ku ta pará skirbí, Adorá Dios so. Ora ku e enemigu pone tur hende kontra mi, laga ku mi por habri mi boka i bisa, Ta pará skirbí den Romanonan ocho, versíkulo 31, Kiko lo mi bisa di e kosnan aki anto? Si Dios ta pa mi, ken por ta kontra mi? Ora ku e enemigu planta miedu den mi kurason, hasi mi bisa awe na bos haltu, Ta pará skirbí den Deuteronomio 31, seis, Sea fuerte i tene kurashi, no tene miedu ni tembla pa nan, pasobra Señor bo Dios ta esun ku ta bai ku bo, e lo no faya bo ni bandoná bo. Ora ku Satanas ta usa hende pa menasá mi, Señor laga mi memorisá mesun kos ku Hesus, ku ta pará skirbí den Hebreonan 13, seis, Señor ta mi yudadó, lo mi no tin miedu, kiko hende por hasi mi? Ora ku mi no sa unda pa bai, laga mi kòrda for di memoria ku ta pará skirbí den Salmonan 32, versíkulo shete, ku bo ta mi lugá di skonde, bo ta warda mi di angustia. O Señor Dios, reprendé tur spiritu maligno for di mi bida. Reprendé Satanas i bis'ele bai for di akinan. Yuda mi, Señor, pa mi por pasa tempu awe memorisando bo palabra pa mi por vense e enemigu ku ta pará skirbí. Esaki ta mi orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. El enemigo caerá vencido, caerá ante tus pies. Y en toda lucha y en toda prueba tú podrás vencer. Bo kasá òf bo pareha ta biba un bida di snèk i di paranda? En bes di bini kas despues di trabou, e ta bai gasta e sèn na serbes, na su amigunan òf na paña karu? E tin un otro persona den su bida miéntras ku e ta huntu ku bo? Bo a deseá pa hopi aña pa Dios por kambi'é, anto esei no a duna resultado? Mi ta invitá bo pa atkerí e buki Mi Dios No Ta Teoria, skirbí pa Nairalyn Felicia. Den dje, Hesus lo mustra bo kon el a hasié den bida di otronan i kon e por hasiele den bo bida tambe. Nunka no ta lat. Hasi bo pedido pronto i disfrutá di e poder di Dios bibu den bo bida.